Spike. Es muy noble de tu parte sacrificar la gema que Rarity te dio. ¡Oh, Lady Rarity! ¡Mi damisela en apuros! ¡Yo te salvaré! ¡Den la cara, rufianes cobardes! ¡Ja! ¡Ahí están, bestias peludas! ¿A quiénes llamas bestias? ¡Suelten a los sabuesos! Ahora, ¿dónde está Lady Rarity? ¡Spike! ¡Sabía que me salvarías! Nada podría detenerme, mi lady. Oh, Spike, eres mi héroe. Tranquilo, conquistador. ¡Oh! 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 ¡Pico algo! ¡Pico algo! ¡Oh! ¡Oh! ¡Resiste, amiguito! ¡Twilight! ¡No puede ser! ¡No puede ser! ¡Ajá! ¡Funcionó! ¡Entramos! ¡Encontraremos a Rarity! ¿Qué camino tomamos? Todos estos túneles, ¿cómo vamos a encontrar a Rarity? Supongo que tenemos que recorrerlos uno por uno. ¡Tardaría mucho! Debe haber algún modo de saber cuál. ¡Ya sé! Apuesto que llevaron a Rarity por el túnel con más gemas. Pero Spike, Rarity es la única que sabe encontrar gemas. No, Twilight. Tú puedes. Copia el hechizo para encontrar gemas. No puede ser. Tienes razón. Rarity ya me había enseñado cómo hacerlo. Si pudiera recordarlo. Sí. ¡Lo lograste, Twilight! ¡Rápido! ¡Vamos, Rarity! ¡Te salvaremos! ¡Espera un poco! Por favor, perros diamantes, por favor, déjenme ir. ¡No! ¡Eres nuestra, pequeña pony! ¡Para siempre! ¿Pero qué es lo que quieren de mí? ¡Gemas! ¡Sí! ¡Las gemas! ¡Las joyas! ¡Encuéntralas! ¡Encuéntralas todas! ¿Eso es todo? Listo, hay un lindo grupo de joyas aquí. Ahora, si me muestran la salida... ¡Bien! Ahora, desentiérralas, pony. ¿Qué? Pero dijeron que quería que encontrara las gemas. Sí, encontrar y luego cavar. Cavar. ¡Sí! ¡Cavar! ¿Qué estás haciendo? ¡Dijimos cavar! Perdónenme, pero antes de que me arrastraran bruscamente a su pozo de tierra, me hice un pedicure y no me voy a astillar un casco porque les desagrade mi estilo de cavar. Esto es increíble. Bien, detente. ¡Alto! ¡Perros excavadores, caven! ¡Y rápido! Bueno, si no cava, que tire. Discúlpenme, pero ¿qué creen que están haciendo? Otros cavarán. Tú tirarás de la carreta. ¡Tu precioso pedicure se preservará! Alguien necesita arreglarse las uñas. ¿Cuándo fue la última vez que se hicieron pedicure? Están rasgando mi pelaje con esas garras. ¡Por favor, guarda silencio! No es posible. ¿Qué es ese olor? ¡Olor! Misterio resuelto. Es tu aliento.
¡Basta! ¡Busca Pony! Bueno, ya que insistes, pero debo decir que aquí las condiciones de trabajo son terribles. Es húmedo y oscuro, esto arruinará mi melena, y el aire es sofocante, y cuando trato de tomar aliento, la peste de tantos perros me da náuseas. Lucen y huelen como si no se hubieran bañado en semanas. ¿Jamás han usado jabón? A todos les haría bien agua y jabón. Agua, agua, tengo muchísima sed. ¿Podrían darme agua? ¡Qué horror! ¡Ya no la soporto! ¡Guarda silencio, Pony! Otro detalle importante. Les agradecería que dejaran de llamarme Pony. Yo soy una dama y deseo que me traten como tal. Así que pueden llamarme señorita o Rarity o señorita Rarity. ¡Ya basta! ¡Tus lloriqueos me lastiman!